shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindan ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu magam gun ni yawng a kawng malai akyu hpyi shakram dat lu ga ai law. Dai ni November shata praw 5 ya laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata Guptung da Rumhpang 1 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, asak gunggu wunli wunkau lu lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 14, kaji 25 kaw nna 33 du hkra rai nga ai. Ngai kaw sa du ai wa kadai rai timung, tinang a kanu kawa, madu jan kashu kasha ni hte kahpu kanau ni, kajan ni hpe mung n dawng, tinang a asak hpe mung n dawng ai n rai yang gaw, dai wa gaw nye a sape n tai lu ai. Kadai rai timung, tinang a wudang hpai let e nye a hpang n hkan ai wa gaw, nye a sape n tai lu ai. Nanhte hta na langchyi nta gaw gap mayu yang, shawng ningnan dung nna hkrat ang ai jahpu manu hpe sawn tawt yu nhtawm, shi lu ai gumhpraw law na, n law na, shawng n sawn yu ai masha nga na a ni? Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Yesu a sape tai mayu yang hkan sa ra ai lam hpe na la lu nga ga ai re. Anhte marai langai hte langai hpa baw hka ni nga nga ai kun? Hka gap ai rai yang, hpa baw hka rai timung, bai wa kau ra nga ga ai. Kaga masha wa hpe jaw ra ai arai ni hpe jaw nan bai nhtang jaw ra nga ga ai. Rai timung, kasa Pawlu gaw sutgan ja gumhpraw ni hpe tsun mayu ai lam n rai ai hpe sadi jaw da nga ai. Anhte shada da kaw kap tawng nga ai hka ni gaw tsawra myit hka mung lawm nga ai. Dai tsawra myit hka hpe gaw tsep gawp lu ap nawng wa kau lu na gaw n mai byin na re. Karai Kasang a hkrang bung sumla hte hpan da hkrum ai anhte masha langai hpra gaw tsawra myit hpe hkungga manu shadan ga. Masha yawng gaw tsawra myit hte kanawn mazum nga na matu shaga la hkrum ai rai nga ai. Chyum mungga hta Madu Yesu a tara lam mung dai zawn sha rai nga ai. Madu Yesu kaw nna hkam sharang let ap nawng daw jau ai tsawra myit hpe anhte hkan sa na saw shaga nga ai. Shing n rai, ntsa lam tsawra myit hta grau ai Madu Karai Kasang a tsawra myit hpe madung tawn da hkan sa shakut ai lam nan re. Madu hte ni htep ai ni hpe matsan dum lama ai lam grau madun dan ra ai lam hpe grau shadan shadawng ya nga ai. Dai majaw, Madu a hpang hkan na matu ap nawng ya ra ai hka gaw tsawra myit hka nan re. Ndai hka hpe Madu Karai Kasang hte ni htep ai hpe sak jaw n-gun dat nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu wunli wunkau lu lamang hpe hkap madat la nga ga law. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng amyu sha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang madat hkaja la na lamang hta gaw, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai ginsap si hte ginsap sip gaw, hkumhkrang hkam kaja lam a matu, hpa akyu ni nga ai kun ngu ai hte seng nna, sawt sagawn hkaja da lu ai hpe, tsun ginlen garan kachyan ya mayu ai. Ginsap si hte ginsap sip hpe anhte akyu jashawn jai lang nga ga ai hta, ginsap si hpe naw hkalung ai ten, shat mai lusha hku nna sha ga ai. Kung ginsa mat ai hpang gaw, ginsap sip hpe di larut hte ban hka wan kashin ai shaloi, di ru sip hku nna lang ai, hka shin, lagaw lata shin re shaloi mung, ugri kanun na matu, jai lang ga ai re. Ginsap si a hkamja lam akyu hpe shawng tsun ga nga yang, ginsap si hta carbohydrate hte vitamin A, vitamin B6, vitamin C, potassium dat, magri dat, shingra sau dat hte nhprang dat ni rawng ai lam chye lu ai. ginsap si sha ai gaw, cholesterol hpe shayawm kau ya nna, kan chyat, kan shingdang ai lam n byin hkra, makawp maga ya lu ai sha n-ga, hkum numnak hpe shayawm kau ya lu ai hte, hkumhkrang kata hta nga ai gung matsa ni hpe mung jasan jaseng shapraw kau ya lu ai atsam rawng ai. Ginsap si hta rawng ai vitamin A a majaw, myi hte seng ai manghkang lam ni n byin hkra, makawp maga ya lu ai. Myi sap sanap htenza machyi ai lam n byin hkra mung, makawp maga ya lu ai. Bai nna, salum hkam ja lam a matu kaja ai. Vitamin A gaw n kaja ai cholesterol hte triglyceride ni hpe shayawm kau ya lu ai majaw, salum ana byin wa lu masa hpe yawm mat shangun nga ai. Ginsap si sha ai gaw, jitdwi ana n byin hkra mung, makawp maga ya lu ai. Ginsap si hta rawng ai potassium a majaw, lasa shan machyi ai lam n byin ai. Potassium dat ning ra ai masha ni gaw, pawp le le ai, lasa shan ni machyi ai hte, lasa gang ahkye machyi ai lam ni byin chye nga ai. Lamyi laman machyi hkyam sai. Ginsap si hta e bum machyi ai hpe shayawm jasip kau ya lu na, atsam rawng ai magri dat a majaw, lamyi laman bum machyi ana hte lasa ni ja kang makrat machyi ai hpe hkyam sa shangun lu ai. Sai n-gun yawm ai hpe shayawm ya lu ai. Ginsap si hta rawng ai vitamin B6 a majaw, sai kata hemoglobin grau shapraw ya lu ai rai nna, sai n-gun kaja shangun ai. Vitamin C gaw hpyi hkam kaja lam a matu karum ya ai rai nna, shan hpyi hkraw kyip ai, hpyi kyip dum rit ai, asak prat kaba wa ai hta hkan nna, gawng kung dawng lawan ai lam ni n byin hkra, ninghkap shingdang ya lu ai. Bai nna, vitamin C gaw lasa shan, hpyi, sai lam lasa hte sap sanap mawm ni hkrang shachyaw lu na matu, pru ding shapraw ai hta grai ahkyak ai rai nga ai. Bai langai mi gaw, ningma mai lawan ai akyu hpe jaw ya lu ai. Baw chyen machyi hkyam sa lu ai. Ginsap si hta rawng ai magnesium a majaw, baw chyen machyi ai ana hkyam sa lu ai. Magnesium gaw hkumhkrang kata na neurotransmitter ni hpe hkang shara ya ai hta karum ya ai majaw rai nga ai. Bawnu hkam kaja lam a matu mung akyu jaw ai. Bawnu magam atsawm galaw lu na matu, oxygen ra nga ai. Rai timung, hpri dat alaw ahtam n nga ai rai yang, bawnu de oxygen n du lu ai. Dai majaw, hpri dat ra kadawn ning ra ai gaw, sai n-gun yawm ai sha n-ga, myit n simsa ai, masin pawt loi ai hte, myit maju jung lu ai lam n nga ai mabyin ni byin wa chye nga ai. Ginsap si a akyu rawng ai lam bai langai mi gaw, sai shan tsawm htap lam rai nga ai. Ginsap si gaw sai shan kata na gung matsa ni hpe shapraw kau ya lu ai. Dai majaw, shakya rai galaw shapraw ai masha ni ginsap si hpe jai lang ai lam chye lu ai. Ma chyu jaw ai ma kanu ni a matu mung, ma chyu law law pru na matu sha ya mai ai. Kalang lang ginsap si hpe hpyi sep kau nna, hpyi hta arut chya ya ai rai yang, hpyi hta na seu chyasi ni hpe la jasan kau ya lu nna, shan nsam kang tsawm ai akyu jaw ya lu ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai ginsap si gaw kung mat ai hpang mung, ginsap sip hpe di ban hkawawn kashin ai hta madung jai lang ga ai hte, kaga tinang ra kadawn ai shara ni hta akyu jashawn jai lang lu nga ga ai. Ginsap sip mung, akyu jashawn jai lang mai ai arung arai hku nna sha n rai, hkam kaja lam a matu grai akyu jaw ai rai nga ai. Ginsap sip gaw hkam kaja lam a matu gara hku akyu jaw ai re kun ngu ai hpe hkaja yu shaloi, lamyi laman machyi ana hpe shamai ya lu ai. Lamyi laman machyi ai shara hta ginsap sip hte ahkyen kayawp da yang, mai tsai lu ai lam tsun da nga ai. Jitdwi saidwi ana a matu kaja ai. Jitdwi saidwi ana lu ai masha ni, ginsap sip hpe hka hpunlum akahtet re hta tsing nna, shani shagu lu ya jang, hkyam sa mai tsai lu ai lam tsun da ai. Tsing lu mai na ladat gaw, ginsap sip hpe garai n tsing shi ai shaloi, hka hpunlum hte shawng asan rai kashin kau ra ai. Dai hpe katsi shakawp da nna, hka tsai hkra shup kau. Dai hpe hka hpunlum akahtet re hta tsing nna, magap chyip di da ra ai. Manit 15 daram tsing da ngut ai hpang, lu mai sai. Dai ginsap sip tsing da ai hka gawm, shing n rai, magap chying ai ndum hta, ginsap sip namchyim hkoi mat ai du hkra, hka hpunlum bai bang nna, shani tup lu ya mai ai. tinang nsing lu na ginsap sip, kaji kaba hta hkan nna, gawm mi a matu ram daw rai sharam daw la nna sing lu u. Dai gaw chyeju ana mai na matu rai nga ai. Hka shin ai shaloi ginsap sip hte ugri kanun ai rai yang, sai kayin shamu shamat ai hpe kaja shangun lu ai hte, hpyi kang madi tsawm lu ai akyu ni hpe lu la mai ai. Kashung ta aten byin chye ai, hpyi hkraw kapran kaya ai, lagrat grat ai lam n byin hkra mung, makawp maga ya lu ai. Dai majaw, hpyi hkam kaja tsawm htap lu na matu, ginsap sip hpe jai lang nna, ugri kanun lang na kaja nga ai. Anhte bumga mare kahtawng hkan gaw, ginsap sip hpe mari n ra sha, naw lu lang mai nga ga ai re. Myu mare kaba hkan nga ai ni mung, gat hkan mari la nna, akyu jashawn jai lang let, hkam kaja lam akyu hpe hkam la mai nga ga ai ngu, garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hpakan kaw nna hpyen yen wa ai ni a matu, nga ai sara gaw gap na matu, rum ningtum lam naw ra nga ai shiga, Myitkyina, Muklum, Nawng Nang ninghtawn hta e, sa du shingbyi nga ai Hpakan, Seng Hpra mare ni kaw nna, hpyen yen masha ni a matu, nga ai sara, dum nta gaw gap na matu, karum ningtum naw ra nga ai lam, The 24 Media hku nna chye lu ai. Nawng Nang ninghtawn jaw masat mare hta e, hpyen yen ni a matu, dum nta gap na matu, ja gumhpraw hte n-gun atsam ni naw ra taw nga ai majaw, gaw gap shangut la na matu, na taw nga ai re nga nna, hpyen yen hte seng ai lit nga ai langai tsun ai hku nna chye lu ai. Ya ten hta hpun hte e atsawm galaw na hkum tsun sa, kawa hte pyi atsawm n lu nga taw nga ai, tap langai gaw lahkawng ning pyi hkam na n re, ngu nna ya bungli galaw taw nga ai gaw, mu ai hte maren amyu shayi ni sha re, la n-gun law malawng ra taw nga ai, nga taw nga ai ni gaw kawa sa dan ai, gap ai lam ni hta e amyu shayi ni hpe sha madung da ra taw nga ai lam mung chye lu ai. Ya ten hta, 2018 ning hta e, Danai ninghtawn Awnglawt mare kaw nna hprawng yen taw nga ai ni nga ai, hpyen yen ginra rai nna, ndai ginra hta nga ai sara n law ai majaw, nnan bai gap taw nga ai lam mung chye lu ai. Hpyen yen ni a matu, hpri sut hte panep shakum kawa hte galaw taw nga ra ai. Hpyen yen ni gaw, KBC kaw nna nta langai mi hta sen hti madi shadaw ya taw nga ai hpe hkap la nna, malu masha matu hte e, kem dum nta gaw gap ai lam hta galaw taw nga ra ai lam mung chye lu ai. Hpung hku nna htinggaw mi sen hti shadang hte jaw ai, yawng gaw n jaw ai, lu ai hte kawa ni mari, arung arai ni mari na galaw taw nga ai. Lu ai arung arai ni mung ndai gumhpraw ni hte sha jai sha taw nga ra ai rai majaw gaw, yak hkrak taw nga ai. Jinghpaw mungdaw na hkringmang daju mung lai wa sai ten hta, n-gu buk 71 hte sha sau joi 71 sa karum lai wa ai. Kaga karum ningtum lam ni mung grai naw ra taw nga ai lam mung chye lu ai. Hpakan ginra kaw nna hpyen yen wa ai ni gaw, shata kru lapran hta e masum lang ngu na daram htawt sit taw nga ra ai. Jawng nga ai jawng ma ni a hpaji lam, malu masha hte kaga shagawk hta lang ra ai arung arai ni mung yak hkak taw nga ra ai lam, hpyen yen amyu shayi langai tsun ai hku nna chye lu ai. Jaw masat hpyen yen dabang hta, Hpakan ninghtawn Seng Hpra mare kaw nna hpyen yen masha 328, dum nta 81 shanu taw nga ai lam mung chye lu ai. Myen hpyen dap kaw nna lai wa sai, Jun shata kaw nna Hpakan ninghtawn hpe e shanhte dat kau ai shara ni hta e n-gun laba hte kalang mi bai gasat wa ai majaw, KIA hte jawm pawng hpung ni majan byin ai majaw, ya na zawn rai nna, hpyen yen taw nga ra ai lam mung chye lu ai. Pudau Myitkyina lung yu ai lam hpe ahkang jaw ai rai timung, shadawn shadang naw nga taw nga ai shiga. Jinghpaw mungdaw Pudau Myitkyina lung yu ai lam hpe i ahkang jaw ai rai timung, shadawn shadang masat ya ai lam ni naw nga ai lam buga masha langai tsun ai hpe i, Kachin News shi laika hku nna chye lu ai. Lai wa sai October shata 23 ya shani, Myen hpyen dap kaw nna pat da ai Pudau Myitkyina lam hpe i, October shata 31 ya shani bai hpaw ai rai timung, aten hte arung arai gun rai nkau hpe i, shanhte masat da ai ni hpe sha htaw shalai mai ai lam mung chye lu ai. Ya ten hta e, Myen hpyen dap kaw nna Pudau Myitkyina lam hta e, htaw shalai ai lam hta hkum pat da ai arung arai ni gaw, Simawan, Muga, Kyaksau ni hpe e madung da nna pat da lam mung chye lu ai. Buga masha ni tsun ai lam hta e, ya ten hta e Putao kaw na Myitkyina de yu wa ai mawdaw ni a matu mayak mahkak n nga rai timung, Myitkyina kaw nna gun rai htaw nna Putao lung na mawdaw ni a matu gaw, Myitkyina Muklum lai lamung zup gik hta e gik hpaw ai aten hpe la nna lung ra ai. Dai hta n-ga, Myitkyina myu le ai jep ai gik ni hta mung, htaw shalai na gun rai jahpan ni hpe jaw ra nna, jahpan hta n lawm ai arung arai ni mu jang mung, zinghkang kau ya ai. November shata kaw nna gaw Putao ginra hta e mam dan ai aten rai nna, ya na zawn rai nna, Kyaksau ni hte e muga tsi mawan ni hpe e htaw shalai lam hpe hkum pat kau ya ai lam gaw, mam dan ai ni a matu mayak mahkak byin hkrum taw nga ai lam mung chye lu ai. Lai wa sai 2024 ning hta mung, majan hte shingra tara hpyen a majaw Putao Myitkyina lam ni shata masum daram pat da ya ai majaw, udi langai mi 5000, dat si palin mi 800 du hkra rawt mat wa ai lam mung chye lu ai. Ya matun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shayi, Nhkum Lu Htoi mahkawn da ai, Mangai Chyeju ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Nmuk chye nan mare nnan hta shanu nga lai wa ai, Monica Maran Adim kaw nna, hkyet ma bum ma mare na, tsap bawk yan ni bawk hkam kaja nga mu ga, akyu hpyi ya dat ai hte, shiga madat nga ai ni yawng myit ngwi simsa, kabu gara madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza jaw ginwang Jeyang kaw shanu nga ai, Asumta Maru Lumban kaw nna, shawng ningnan Hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, Namtu Muklum hta laika sharin jawng lung ai lam hkam la lu sai majaw, Wa Karai hpe chyeju dum ai. An nau ni hpe ra mara, karum lai wa sai chyeju madu, Moi Bawk Cecilia Maru Tau Nyoi, asak kaba sai Moi Bawk ngwi pyaw hkam kaja nga u ga, kaji ten hta rau jawng lung manang ni yawng hpe mung, grai marit myit dum nga let, manang ni yawng du nga ai shara kaw na, myit ngwi simsa, kabu gara let n-gun awai hkap madat la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mai Ja Yang Jau ginwang, Law Jawng Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai, Jan Teresa Maran Seng Pan kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, Mungji Jau ginwang, Mungbaw mare hta nga nna, mungdan magam bungli gun hpai let, ya ten sasi hkam la nga ai, arat marip la nu, lawan mai tsai hkam kaja ai shaman chyeju Karai Kasang kaw na hkam la lu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Munggu Jau Aseng, Hpawng Seng Urawng, Manpeng mare hta shanu nga ai, Jan Mata Hpauhki Ban Htoi kaw nna, Munggu Jau Aseng kaw Madu a sasana magam hpe ap nawng gun hpai lai wa sai, Mama kaba Olive, Mama kaba Saing Tawng, Mama Tau Nyoi, Mama Kyit Tini, du nga ai shara hta Karai magam hpe myit ngwi simsa ai de gun hpai lu mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, mangai ten hta yawng myit ngwi simsa kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, Mangai Chyeju ngu ai mahkawn hpe shangwi shapyaw ya dat ga ai. He, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9455047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.